Shwmai a chroeso. Dyma fideo sy'n dangos i chi siwd i gofrestru ar gwrs gyda dysgu Cymraeg ar Dadbai Abertawe. Y cam cyntaf yw i chi fynd i wefan dysgucymrag.cymru. Mae'n bosib mynd trwy'r wefan yn Gymraeg neu yn Saesneg trwy clicio ar y botwm English. Ond dwi'n mynd i glicio ar y botwm Cymraeg a dwi'n mynd i fynd trwy'r wefan yn Gymraeg gyda chi. Wrth geisio cyfrestru ar-lein, y peth cyntaf sydd rhaid i chi feddwl amdano fe yw, oes cyfrif account gyda chi? Wnaethoch chi gyfrestru gyda Dysgu Cymraeg Ardal Bai Abertawe y llynedd gan rhoi eich cyfeiriad e-bost? Os taw do yw'r ateb, falle bod cyfrif gyda chi yn barod. Os does dim cyfrif gyda chi, cliciwch ar yr opsiwn Creu cyfrif, yr opsiwn glas, a llenwch y manylion ar y tudalennau nesaf. Byddwch chi'n derbyn e-bost yn cadarnhau eich cyfrif. Os oes cyfrif gyda chi gyda'ch cyfeiriad e-bost yn barod, fyddwch chi ddim yn gallu creu cyfrif arall gyda'r un cyfeiriad e-bost. Un cyfrif i un cyfeiriad e-bost. Os ydych chi wedi anghofio eich cyfrinair, dilynwch y cyfarwyddiadau sydd i'w ddod. Os oes cyfrif gyda chi, mewn gofnodwch login trwy glicio ar y botwm mewn gofnodi gwyrdd. Rhowch eich cyfeiriad e-bost a'ch cyfrinair a chliciwch ar yr opsiwn login, botwm gwyrdd. Os ydych chi wedi anghofio eich cyfrinair, peidiwch â becso. Cliciwch yr ysgrifen Forgotten Password glas. Rhowch eich cyfeiriad e-bost, yna byddwch chi'n derbyn e-bost i'r cyfeiriad hwnnw yn rhoi cyfarwyddiadau i chi ar sut i greu cyfrinair newydd. Os ydych chi ddim yn derbyn e-bost o fewn 24 awr, ffoniwch swyddfa Dysgu Cymraeg Ardal Bai Abertawe ar dim 1792 60 20 70 a bydd rhywun yn y swyddfa yn gallu'ch helpu chi. Nawr te, dwi'n mynd yn ôl i'r dudalen mewn gofnodi ac yn clicio ar y botwm gwyrdd login. A hei presto, dyma ni wedi logio i fewn. Dyn ni nawr yn gallu chwilio am gwrs. Edrychwch ar fideo 2 mwyn gweld sut i ddod o hyd i gwrs, cofrestru a thalu. Pob hwyl!